¿Sabías que puedes eliminar el seguro de puerta de esta lavadora? Hoy te lo enseño y sin la necesidad de ocupar tanta herramienta como esta. Vamos a quitar esta patita de aquí. ¿Cómo la vamos a quitar? La vamos a agarrar aquí muy fuerte y la vamos a girar hacia la izquierda. Va a tronar, la sacamos y la vamos a poner aquí para que simule que la puerta está cerrada. Ahora vamos a probarla. Como pueden ver, de esta manera yo puedo utilizar la lavadora sin que la puerta esté cerrada. ¿Vale? No olvides comentar este video cualquier falla que tengas o duda que tengas. Yo soy Enrique el Técnico. En mis canales de redes sociales puedes encontrar consejos así de simples como este. Yo soy Enrique el Técnico. Hasta la próxima.